A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Tov zorqv yie yietc zungv taux daauh hnamv nyei mienh muoz oc. Yie Bienh Fou Orn laengz zingh Ziouv Tin-Hungh weic Ziouv nyei hnamv, weic Ziouv nyei en oc, yie aengx duqv daaih buangh mienh muoz doic yiem naaiv porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Yaac tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv yietc zungv taux daauh mienh muoz dongh zanc-zanc daaih juangc jienv hoqc Ging-Sou, muangx Ging-Sou. Tov Tin-Hungh nyei baengh orn njien-youh njiec taux yietc zungv taux daauh nyei ziangh maengc. Yaac tov Ziouv nyei hnamv, Ziouv nyei en, yaac tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv dongh mbuo taux daauh qiemx zuqc qiemx longc nyei ga'naaiv bun njiec taux taux daauh mienh muoz. Hnamv nyei mienh muoz aac, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Ih hnoi nyei Ging-Sou mbuo oix mangc taux yiem naaiv 2 Bide 2 zaang 5 taux 9 yiemc. 5 yiemc Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh yaac maiv liouh loz-hnoi wuov gitv lungh ndiev. Ninh bun mbiungc-suiv-imx yiemx daic nzengc. Maiv gan Tin-Hungh nyei mienh, kungx njoux zunh mbuox mienh hnangv haaix nor zoux horpc Tin-Hungh wuov dauh Noyaa aengx caux jienv siec dauh hnangv. Tin-Hungh yaac maiv liouh loz-hnoi wuov gitv lungh ndiev. Ninh bun mbiungc-suiv-imx yiemx daic nzengc. Yiem wuov 1 Bide 3 zaang, Bide gorngv taux baamh gen maaih buo gitv lungh ndiev. Se zinh ndaangc wuov gitv lungh ndiev, ih zanc mbuo yiem jienv nyei lungh ndiev, aengx caux nqa'haav hingv oix taux wuov gitv lungh ndiev. Tin-Hungh maiv guangc, Tin-Hungh yaac maiv liouh loz-hnoi wuov gitv lungh ndiev. Naaiv deix mienh se yiem ndaangc Noyaa wuov gitv nyei mienh. Kungx njoux zunh mbuox mienh hnangv haaix nor zoux horpc Tin-Hungh wuov dauh Noyaa aengx caux jienv siec dauh hnangv. Se maaih Noyaa mbuo i hmuangv caux ninh mbuo nyei buo dauh dorn, aengx maaih ninh mbuo nyei buo dauh mbuangz, yietc zungv maaih hietc laanh duqv njoux, maiv zuqc wuom yiemx daic. Ninh bun mbiungc-suiv-imx yiemx daic nzengc, maiv gan Tin-Hungh nyei mienh. Baeqc fingx gan buoqc zaangc nyei leiz jienv haic, mv baac ninh mbuo guangc ziangh jienv yaac dongh zien jiex wuov dauh Tin-Hungh mingh. Ei ninh mbuo buoqc zaangc nyei jauv, ninh mbuo ziangh naaiv seix zaangc hnangv maiv maaih Tin-Hungh nor. Ninh mbuo gan baamh mienh nyei hnyouv hanc zoux nyei jauv. Ih jaax hnoi corc aengx maaih mienh hnamv dorngc daaih gorngv, ei mbuo nyei aapv eix mbuo corc maaih longx nyei sic nyei. Baulo gorngv yiem wuov Lomaa 7 zaang 18 yiemc, Yie hiuv duqv yiem yie baamh mienh nyei hnyouv maiv maaih haaix nyungc longx. Yie gengh oix zoux longx nyei yaac maiv haih zoux. Mienh muoz-doic aac, Doctor Turnbull fiev gorngv taux mbong zaangc mienh nyei yietc buonv sou. Ninh zaah mangc taux yietc fingx yiem mbong nyei mienh heuc Aiv wuov fingx Janx, yiem Aa^faa^li^gaa wuov norm zou. Naaiv fingx Janx ninh mbuo nyei maengc hnangv hieh zoih nor. Doctor Turnbull ninh fiev jienv gorngv, fu'jueiv cuotv seix daaih duqv 3 hnyangx hnangv, maa ziouc guangc jienv sueih ninh mbuo ganh lorz nyanc, fai ninh mbuo ziouc daic mi'aqv. Naaiv deix fu'jueiv ganh zuqc lorz wetv ndoih, wetv ndiangx-nzungh lunx nyanc, gaeqv lomh zaangc nyei biouv nyanc, ninh mbuo yaac dorh dongh hieh zoih nyanc zengc nyei daaih nyanc. Lunx henv wuov deix oix caangv mienh gox mienh dapv nzuih nyei ga'naaiv nyanc. Fiev sou nyei mienh gorngv, se gorngv oix gorngv naaiv fingx Janx-Lomc maaih eix leiz caux hieh zoih fih hnangv nyei nor, naaiv haih mangc piex zuqc hieh zoih aqv. Doctor Turnbull se maiv zeiz sienx Ziouv nyei mienh. Ninh gorngv mangc liuz Aiv naaiv fingx Janx-Lomc nor, maaih ziex nyungc haih daaih njaaux mbuo gorngv, dongh baamh mienh maaih eix leiz oix ceng ganh, bun mienh ceng, oix siang-liangx mienh nyei fiem-fingx naaiv se maiv zeiz yiem baamh mienh ganh nyei hnyouv cuotv daaih nyei eix leiz. Mv baac se yiem dongh mbuo oix zuqc longc qaqv lorz nyanc weic haih tengx ganh douh duqv maengc ziangh. Caux mienh camv juangc yiem cingx daaih maaih naaiv nyungc fiem-fingx cuotv daaih. Aengx haih gorngv nyungc, se gorngv baamh mienh maiv maaih Tin-Hungh nor, m'daaih hnangv hieh zoih nor, maiv maaih haaix nyungc aqv. Hnangv naaiv gorngv nor za'gengh haih mangc faix hieh zoih nyei. Tin-Hungh bun mbuo baamh mienh maaih ganh nyei jaax-zinh nyei. Tin-Hungh bun mbuo maaih baengh bouc nyei leiz mbuo ganh maiv haih maaih. Naaiv deix nyungc-nyungc sic, se gorngv Tin-Hungh maiv bun mbuo maaih nor. Mienh muoz aac, Noyaa maaih maengc yiem baamh mienh doix-dekc Tin-Hungh wuov gitv lungh ndiev. Wuov zanc lungh ndiev maiv maaih leiz-latc gunv. Tin Deic Douh bun mbuo hiuv gorngv, Tin Deic Douh 6 zaang 5 yiemc, Ziouv buatc yiem lungh ndiev mienh zoux waaic sic camv, hnyouv haaix zanc kungx hnamv cuotv waaic nyei jauv hnangv. Wuov gitv lungh ndiev se waaic haic. Daix mienh zorqv maengc nyei jauv benx pou-tong nyei sic, zoux bun Tin-Hungh ziouc njiec daaih dingc ninh mbuo nyei zuiz, bun wuom yiemx lungh ndiev. Dongh naaiv aqv bun yiem ndaangc Noyaa wuov deix mienh zutc njiec taux naaic hnangv. Dongh maiv maaih Tin-Hungh wuov deix baamh mienh daic nzengc mi'aqv. Kungx zengc njiec Noyaa caux ninh nyei hmuangv doic hietc laanh hnangv. Wuov zanc Tin-Hungh hnangv naaic nor dingc baamh mienh nyei zuiz se horpc nyei. Naaiv tengx meih buatc aqv, naaiv maiv zuqc longc ziangh hoc ndongc haaix lauh. Dongh ziangh norm lungh ndiev zuqc Tin-Hungh dingc ninh mbuo nyei zuiz, yaac maiv maaih yietc dauh duqv njoux. Tin-Hungh dingc zuiz se nqa'haav hingv oix daaih taux nyei jauv. Tin-Hungh dingc zuiz nyei jauv naaiv bun mbuo hiuv duqv gorngv, Tin-Hungh weic baamh mienh nzauh yaac taaih dongh ninh zeix daaih nyei baamh mienh nyei. Wuom yiemx baac lungh ndiev hnangv, Tin-Hungh liemh zeih dingc leiz-latc daaih bun yaac gunv jienv baamh mienh aqv. Tin Deic Douh 9 zaang 6 yiemc, Haaix dauh daix mienh, bun nziaamv liouc cuotv, wuov dauh zungv zuqc mienh daix, bun nziaamv liouc cuotv. Weic zuqc Tin-Hungh zeix mienh se zeix daaih zuangv ninh ganh. Mienh muoz-doic aac, ih jaax hnoi maaih nzaeng maiv lamh longc haic nyei jauv. Taux daic zuiz-mienh nyei wuov kang leiz ninh mbuo gorngv, Ging-Sou gorngv maiv dungx daix mienh. Maiv dungx daix mienh. Naaiv ninh caux yietc dauh mienh waaic mienh zoux nyei sic maiv fih hnangv. Zuiz-mienh yiem ninh nyei hnyouv nzorng haic mienh, yaac hnyouv ciouv haic. Ninh qiex jiez yaac nzorng haic mienh, ziouc zorqv yietc dauh mienh daix guangc mi'aqv. Naaiv se daic mienh, hoic mienh nyei sic aqv. Tin-Hungh yaac bun leiz-latc caux hatc maaz norm-norm guoqv nyei hungh jaa maaih leiz zorqv daix ganh dauh mienh nyei maengc wuov deix zuiz-mienh daix guangc duqv nyei. Weic haaix diuc? Weic zuqc meih maiv funx baamh mienh nyei maengc ndongc haaix longc jienv. Meih bun yietc dauh daix yietc dauh nyei maengc, meih taaih yaac funx daaih zoux zuiz daic mienh wuov dauh nyei maengc maaih jaax-zinh haic. Mv baac meih maiv hnamv taux zuqc ninh daix daic wuov dauh mienh nyei maengc yaac maaih jaax-zinh fih hnangv nyei. Hnamv nyei mienh muoz aac, ih jaax hnoi maaih mienh camv nyei. Ninh mbuo hnamv daaih ninh mbuo korv-lienh, yaac oix maaih hnyouv tengx zoux dorngc zuiz daix mienh nyei mienh. Ninh mbuo mv baac baamh mienh, mbuo maiv zuqc zorqv ninh mbuo nyei maengc. Mv baac naaiv ninh zoux dorngc se ninh zorqv ganh dauh mienh nyei maengc. Yiem wuov Meiv Guoqv maaih ziex dauh siemv zuiz jien, hnyouv mau jiex ndaangc, yaac hnangv maiv maaih nqorngv-famv nyei mienh nor. Ninh mbuo ih zanc za'gengh leih Tin-Hungh caux Tin-Hungh nyei waac go jiex ndaangc. Yiem California Saengv maaih baeqc fingx zoux dorngc leiz-latc hniev jiex ndaangc, ziouc maaih baeqc fingx gapv zunv daaih, caangh laangh daaih aengx oix bun longc daix zuiz-mienh nyei leiz-latc cuotv daaih. Mv baac naaiv za'gengh aqc duqv nyei, weic zuqc goux saengv nyei mienh ninh mbuo maiv sienx Tin-Hungh. Ninh mbuo maiv hiuv duqv Tin-Hungh, maiv hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix. Ninh mbuo horpc zuqc zorqv mienh waaic mienh wuonx jienv loh. Mv baac kuv mienh oix zuqc longc hlieqv-qorng kaux wuonv haic nyei forv, zorqv ganh forv jienv yiem biauv. Daix mienh nyei mienh caux zoux janx-zaqc nyei mienh camv gau. Baamh mienh nyei maengc maaih jaax-zinh fai laanh taaih laanh nyei maengc, oix zuqc biux mengh zoux cuotv daaih se zorqv daix mienh nyei zuiz-mienh caux zanc-zanc lorz ga'naaiv nimc nyei mienh wuonx jienv loh. Mienh muoz aac, Ziouv Yesu gorngv, yiem baamh mienh nyei hnyouv cuotv daaih nyei se waaic haic nyei sic. Mbuo za'gengh oix zuqc maaih dingc zuiz nyei jauv. Maiv sienx Ziouv nyei guoqv jaa hungh jaa oix zuqc maaih dingc zuiz nyei leiz longc. Maiv zeiz hnangv naaic nor, wuov norm guoqv ziouc zuqc waaic nyei jauv haih zoux baaic nyei. Yiem Noyaa nyei seix zeiv wuov gitv lungh ndiev, Tin-Hungh longc wuom dingc baamh mienh nyei zuiz. Nqa'haav Tin-Hungh bun norm-norm guoqv maaih dingc zuiz nyei leiz longc. Mbuo aengx mangc 6 yiemc Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh yaac dingc So^ndom caux Go^mo^laa Zingh nyei zuiz, longc douz buov qui nzengc, zoux nyungc zeiv bun maiv gan Tin-Hungh nyei mienh zieqv duqv ninh mbuo oix zuqc buangh nyei sic. Se gorngv meih doqc fiev jienv wuov Tin Deic Douh 19 zaang, Tin-Hungh dingc So^ndom Zingh caux Go^mo^laa Zingh se laaix naaiv norm zingh nyei mienh a'hneiv nyei zoux dorngc gamh nziev haic nyei zuiz. Se m'sieqv dorn caux m'sieqv bueix, m'jangc caux m'jangc bueix, yaac aengx maaih gapv zunv siang-guanh nyei bueix. Mienh muoz-doic aac, baamh mienh nyei aapv eix se dongh gamh nziev haic nyei jauv. Meih caux yie mbuo lomh nzoih maaih loz-maengc nyei fiem-fingx, dongh zoux cuotv daaih yaac laih hlopv haic nyei eix leiz, waac yaac nyaiv haic nyei sic. Meih maiv haih tengx yie haih sienx gorngv m'jangc caux m'jangc, m'sieqv caux naaiv nyungc maiv luonx horngc nyei jauv haih benx horpc doz-leiz nyei sic daaih aqv. Tin-Hungh gorngv yiem wuov Lomaa 1 zaang 18 taux 32 yiemc, laaix baamh mienh a'hneiv zoux laih hlopv haic nyei sic, Tin-Hungh cingx guangc sueih binc ninh mbuo hnangv naaic zoux jienv mingh. Meih oix sienx fai maiv sienx, naaiv se Tin-Hungh ganh gorngv daaih nyei waac. Laaix mbuo sueih binc naaiv nyungc waaic haic nyei zuiz, mbuo corc a'hneiv taux naaiv nyungc waaic haic nyei zuiz. Ih zanc cingx daaih maaih naaiv nyungc waaic haic nyei zuiz buangv nzengc mbuo ganh nyei guoqv aqv. Mienh muoz aac, mbuo aengx mangc 7 taux 8 yiemc. Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh yaac njoux wuov dauh kuv mienh, Lotv, cuotv. Lotv weic orqv mienh zoux buangh liouh nyei sic nzauh duqv kouv haic. Wuov dauh kuv mienh yiem ninh mbuo mbu'ndongx hnoi-hnoi buatc yaac haiz ninh mbuo zoux nyei waaic sic. Weic Lotv zoux kuv mienh ninh ziouc haiz hnyouv mun haic. Ging-Sou gorngv Tin-Hungh yaac njoux wuov dauh kuv mienh Lotv cuotv. Lotv weic orqv mienh zoux buangh liouh nyei sic nzauh duqv kouv haic. Lotv yiem So^ndom Zingh wuov zanc, Lotv hnyouv mau taux waaic nyei jauv. Yiem naaic Lotv laaix waaic nyei jauv ninh nzauh duqv kouv haic. Weic naaiv Lotv yiem So^ndom wuov zanc cingx buangv nzengc you-nzauh. Mv baac yie haaix zanc doqc Tin Deic Douh taux Lotv nyei jauv, yie corc hnamv daaih, Lotv daaix maiv duqv njoux. Mv baac Bide gorngv nyei waac tengx yie a'hneiv haic. Maiv hnangv yie bieqc hnyouv gorngv Lotv maiv duqv njoux. Jiex daaih yie bieqc hnyouv dorngc gorngv Lotv mingh yiem zuqc mv benx nyei dorngx, yiem zuqc mienh zoux zuiz nyei dorngx camv haic. Yie funx gorngv Lotv maiv duqv njoux. Mv baac yie doqc taux naaiv douc Ging-Sou, yie gengh haiz a'hneiv haic nyei gorngv Lotv mv baac duqv njoux. Mbuo doqc wuov Tin Deic Douh taux Lotv mingh yiem So^ndom Zingh nyei jauv nor, mbuo buatc Lotv caux hmuangv doic maaih buonc caux wuov norm zingh nyei jauv. Ninh mbuo kaav deix guangc ganh nyei biauv zong mienh mi'aqv. Yie aengx mangc taux Lotv ninh nyei i dauh sieqv buangh nyei sic aengx oix zuqc caux jienv Lotv biaux cuotv So^ndom Zingh. Weic naaiv ei yie ganh nor, yie zungv funx daaih Lotv maiv duqv njoux. Hnamv daaih hnangv haaix nor, oix bun ninh mbuo corc yiem jienv wuov So^ndom Zingh gauh longx fai? Mv baac Bide gorngv, Tin-Hungh ganh tengx njoux Lotv, dorh ninh mbuo cuotv So^ndom Zingh daaih. Tin-Hungh hiuv hnangv haaix nor njoux wuov dauh kuv mienh Lotv cuotv. Hnamv nyei mienh muoz aac, jiex daaih wuov 6 yiemc mbuox mbuo gorngv, naaiv deix jauv-louc fiev jienv weic benx nyungc zeiv, se benx haaix nyungc nyei nyungc zeiv. Mbuo mingh taux tin-dorngh wuov zanc, yie hnamv daaih mbuo oix buangh i nyungc domh peix fuc haic nyei jauv. Da'yietv nyungc se yiem wuov maaih dongh mbuo yiem baamh gen dingc hnyouv gorngv duqv njoux yiem naaiv tin-dorngh za'gengh zien. Naaiv deix ninh mbuo maiv za'gengh zeiz sienx Yesu nyei mienh. Maiv gunv mbuo buatc yaac hnamv daaih zeiz nyei. Da'nyeic nyungc, aengx maaih dauh baav yiem wuov tin-dorngh nyei mienh, dongh mbuo zungv maiv hnamv taux gorngv ninh yiem naaiv baamh gen wuov zanc haih duqv siang-yungz jiex benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz yiem naaiv tin-dorngh. Ninh mbuo maiv maaih yaac maiv nangc oix zoux zingh ginx hnangv Lotv nor. Yie maiv hnamv daaih naaiv dauh mienh maaih haaix nyungc zingh ginx oix weic Tin-Hungh gorngv mbuox mienh. Fin-mienh daaih gorngv mbuox Lotv gorngv, So^ndom caux Go^mo^laa Zingh oix zuqc Tin-Hungh longc douz buov mietc nzengc aqv. Lotv ziouc mingh lorz ninh nyei i dauh laangh gorngv mbuox ninh mbuo gorngv, Yie maaih Tin-Hungh nyei waac oix daaih gorngv mbuox meih mbuo. Tin-Hungh gorngv Tin-Hungh mietc nzengc naaiv norm zingh aqv. Meih mbuo oix zuqc gaanv biaux aqv. Mv baac Ging-Sou fiev jienv gorngv, mv baac ninh nyei laangh mbuo laaic ninh gorngv jatv a'nziaauc hnangv. Yie ganh hnamv daaih, Die aac, yie mbuo maiv haih sienx Die nyei waac lorqc. Yie buatc Die nyei maengc hnangv maiv sienx Tin-Hungh nor. Mienh muoz aac, se gorngv yie kungx duqv doqc tin deic douh hnangv nor, yie haih hnamv daaih lotv za'gengh maiv duqv njoux, yaac maiv duqv mingh tin-dorngh aqv. Mv baac yiem naaiv Bide gorngv, njoux wuov dauh kuv mienh lotv cuotv. Naaiv yaac maiv zeiz kungx lotv ganh nduqc dauh duqv njoux hnangv. Liemh lotv nyei i dauh sieqv yaac caux jienv biaux cuotv daaih duqv njoux nyei. Mv baac lotv nyei auv caux jienv biaux mingh maiv go. Mv baac Tin-Hungh heuc lotv zoux dauh kuv mienh, weic zuqc ei Tin-Hungh mangc lotv se caux Tin-Hungh horpc hnyouv nyei mienh. Ging-Sou aengx gorngv, wuov dauh kuv mienh yiem ninh mbuo mbu'ndongx hnoi-hnoi buatc yaac haiz ninh mbuo zoux nyei waaic sic. Weic lotv zoux kuv mienh, ninh ziouc haiz hnyouv mun haic. Mienh muoz aac, seix hnamv mangc gaax, lotv zanc-zanc haiz wuov deix laih hlopv haic nyei waac. Yie gorngv zaqc nyei, yie maiv sienx gorngv Tin-Hungh nyei naamh nyouz haih zanc-zanc gorngv laih hlopv nyei waac-cou. Gorngv waac-cou camv haih dorh mbuo ganh gan jienv mingh zoux laih hlopv nyei sic nyei. Tin-Hungh gorngv mbuox Lotv, Lotv aac, meih oix zuqc gaanv biaux nqoi naaiv norm zingh. Se gorngv meih corc yiem jienv nyei nor, yie maiv haih mietc naaiv norm zingh. Dongh wuov norm ziangh hoc yaac aengx maaih dauh mienh se Apc^laa^ham. Ninh maiv guaix yietc joux Lotv, mv baac ninh longc qaqv weic Lotv daux gaux. Hnamv nyei mienh muoz aac, naaiv se benx longx haic nyei sic dongh mbuo oix zuqc ei jienv zoux. Mbuo maiv haih guaix haaix dauh, mbuo horpc zuqc weic wuov dauh daux gaux hnangv. Apc^laa^ham daux gaux weic So^ndom Zingh se weic oix bun Lotv ninh nyei fun duqv njoux. Apc^laa^ham daux gaux tov Tin-Hungh maiv dungx dingc So^ndom Zingh nyei zuiz aqv. Se gorngv naaiv norm zingh maaih 50 dauh kuv mienh nor, nqa'haav Apc^laa^ham aengx njiec taux 10 dauh kuv mienh. Mv baac nqa'haav Apc^laa^ham dingh maiv daux gaux tov aqv. M'nziex ninh hnamv daaih Lotv maiv za'gengh sienx Tin-Hungh mv bei. Mv baac Lotv se sienx kaux Tin-Hungh yaac benx dauh Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Liuz Tin-Hungh ganh dorh Lotv mbuo cuotv wuov norm zingh daaih. Tin-Hungh gorngv, Yie maiv haih mietc naaiv norm zingh. Cuotv liuz meih oix biaux naaiv norm zingh mingh hnangv. Mienh muoz aac, Lotv nyei auv caux jienv Lotv biaux cuotv daaih nyei. Mv baac ninh huin nzuonx mangc ziouc benx nzauh dongc mi'aqv. Naaiv muangx daaih peix fuc haic nyei sic. Weic haaix diuc ninh huin nzuonx mangc ziouc tiuv benx nzauh dongc mingh? Weic haaix diuc Lotv nyei auv huin nzuonx mangc? Za'gengh zeiz Lotv nyei auv ninh biaux cuotv So^ndom Zingh daaih aqv. Mv baac ninh corc liouh hnyouv guangc jienv wuov So^ndom Zingh gu'nyuoz mi'aqv. Yiem wuov So^ndom Zingh cuotv nyei nyungc-nyungc waaic nyei jauv, Lotv nyei auv maaih buonc nzengc. Lotv nyei auv caux guanh-guanh janx yiem wuov. Mienh muoz aac, yie hnamv daaih ninh m'nziex corc hemx jienv Lotv biaux mv bei. Weic haaix diuc mbuo oix hnangv naaiv nyei biaux? Aengx maaih norm gorn-baengx dongh Lotv nyei auv huin nzuonx mingh mangc se weic zuqc Lotv nyei auv ninh maiv sienx gorngv Tin-Hungh za'gengh oix mietc So^ndom Zingh. Mv baac Tin-Hungh za'gengh mietc nzengc naaiv norm zingh. Tin-Hungh yaac bun ninh benx nzauh dongc yiem wuov ndaamv-jauv. Hnamv nyei mienh muoz aac, yiem naaiv deix 20 yiemc maaih haaix nyungc haih dorh daaih njaaux mbuo? Tin-Hungh tengx njoux Lotv cuotv So^ndom Zingh nyei fangx zeiv, ziangv taux Tin-Hungh zipv jiu-baang cuotv naaiv baamh gen. Naaiv kang sic oix cuotv daaih ndaangc domh you-nzauh wuov kang domh sic. Ndaangc mbuo oix zuqc siemv zuiz nyei hnoi, weic zuqc Tin-Hungh oix ninh nyei naamh nyouz biaux ndutv naaiv kang domh sic. Maiv gunv maaih ziex dauh hnangv Lotv nor, oix maaih mau sienx maiv henv nyei Giduc mienh, yietc zungv oix duqv zipv cuotv naaiv baamh gen nzengc mingh ndaangc, hnangv Lotv nor yaac duqv njoux nyei. Se gorngv sienx kaux yaac zipv Yesu Giduc zoux meih nyei Njoux Ziouv nor, meih za'gengh gunv dingc hnyouv aqv. Meih yaac duqv cuotv naaiv baamh gen ndaangc zuqc dingc zuiz. Naaiv se longx haic nyei nyungc zeiv dongh tengx mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei jiu-baang maiv zuqc buangh domh zeqc naanc. Weic ninh mbuo sienx kaux Giduc, Tin-Hungh ziouc funx ninh mbuo benx kuv mienh caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Hnangv Lotv nor, Tin-Hungh funx Lotv benx yietc dauh kuv mienh. Mbuo aengx mangc yiem naaiv da'juov yiemc. Hnangv naaic, Ziouv hiuv duqv hnangv haaix nor tengx gan longx Tin-Hungh nyei mienh biaux ndutv zuqc seix nyei sic, yaac hiuv duqv hnangv haaix nor wuonx mienh waaic mienh zuqc dingc jienv zuiz, zuov siemv zuiz nyei hnoi taux. Mienh muoz aac, weic mbuo sienx gorngv jiu-baang oix buangh domh zeqc naanc nyei mienh, yie gorngv mbuox meih gorngv Tin-Hungh hiuv duqv oix longc haaix nyungc za'eix hnangv haaix nor tengx Tin-Hungh ganh nyei mienh duqv njoux. Nziex meih ganh yaac maiv hiuv oix zuqc hnangv haaix nor zoux, mv baac Tin-Hungh hiuv nyei. Tin-Hungh aengx hiuv hnangv haaix nor, yaac hiuv duqv hnangv haaix nor wuonx mienh waaic mienh zuqc dingc jienv zuiz, zuov siemv zuiz nyei hnoi taux. Weic zuqc Tin-Hungh yaac hiuv duqv kuv mienh caux mienh waaic mienh hnangv haaix nor, maaih haaix nyungc maiv fih hnangv. Mv baac yie za'gengh maiv hiuv gorngv maaih mbiauh longx caux la'maan mbiauh juangc jienv lomh nzoih hlo daaih. Tin-Hungh yaac gorngv, sueih binc ninh mbuo juangc jienv hlo daaih ndaangc. Ih zanc yie ganh maiv nzauh heix la'maan mbiauh zorpc jienv mbiauh longx hlo daaih wuov. Maiv gunv ganh hnamv jienv ninh mbuo maiv horpc zuqc maaih la'maan mbiauh ndongc haaix nyei camv, mv baac i nyungc mbiauh zungv zorpc jienv hlo daaih aqv. Ih zanc mbuo ziangh jienv nyei ziangh hoc naaiv, Tin-Hungh nyei waac kuv fienx duqv zunh jienv cuotv mingh jangv haic aqv. Taux norm hnoi Tin-Hungh oix zorqv zien nyei caux maiv zien nyei bun nqoi. Tin-Hungh oix dorh ninh nyei mienh cuotv leih naaiv baamh gen mingh. Maiv duqv njoux nyei mienh yaac zuqc dorh mingh baeqc nyei wuov norm weic, yiem wuov zuov jienv Tin-Hungh daaih siemv ninh mbuo. Hnamv nyei mienh muoz aac, naaiv benx Ging-Sou dongh mbuo muangx liuz haiz liuz mbuo haiz maaih lamh hnamv. Mbuo haiz jorm hnyouv nyei gorngv mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo se maaih lamh hnamv taux nqa'haav hingv nyei jauv. Se gorngv mbuo za'gengh duqv njoux, mbuo za'gengh duqv benx Tin-Hungh nyei fu'jueiv liuz, mbuo yaac za'gengh gorngv maaih norm hnoi Tin-Hungh siemv mbuo, mbuo yaac mv gamh nziex. Tin-Hungh siemv mbuo se weic bun mbuo duqv zingh nyeic, mv baac duqv njoux nyei jauv da'faanh mbuo za'gengh zipv Ziouv Yesu, sienx Ziouv Yesu, mbuo za'gengh gan longx Tin-Hungh. Haaix nyungc bun cing gorngv mbuo duqv njoux? Yie oix gorngv yietc nyungc, dongh mienh haiz ganh ngorc Ging-Sou, qiemx zuqc Ging-Sou, oix muangx Ging-Sou, oix hoqc hiuv Ging-Sou liuz yaac oix ei jienv zoux liuz mbuo ganh haiz hnamv Ziouv Yesu camv, hnamv Tin-Hungh, liuz mbuo yaac duqv haiz Singx Lingh zoux gong fai haiz Tin-Hungh caux mbuo gorngv waac yiem mbuo nyei maengc. Liuz mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc yiem naaiv baamh gen, mbuo yaac haiz maaih qaqv nyei, weic zuqc mbuo mv zeiz mangc naaiv baamh gen, se mbuo mangc wuov tin-dorngh. Hnangv naaic tov Tin-Hungh ganh caux mbuo yietc zungv dauh dauh dongh yiem. Tov Tin-Hungh tengx qaqv mbuo, tov Ziouv yaac dorh mbuo nyei maengc, dongh mbuo corc maaih maengc ziangh jienv yiem mv norm baamh gen. Mv baac hnoi-hnoi muonz-muonz mbuo zuqc jangx jienv hnangv haaix nor haih zoux Tin-Hungh nyei gong fai tengx jienv zunh kuv fienx liuz mbuo yaac oix zoux duqv horpc Tin-Hungh nyei za'eix. Hnamv nyei mienh muoz aac, tov Ziouv ganh tengx mbuo dauh dauh, njaaux mbuo dauh dauh, yaac tov Ziouv ganh ceix fuqv mbuo nyei maengc oc. Ganh norm hnoi mbuo aengx daaih buangh doic yiem naaiv, mbuo aengx daaih juangc jienv hoqc Ging-Sou oc. Tov Ziouv ganh ceix fuqv yietc zungv dauh dauh nyei maengc. Tov Ziouv ganh caux yietc zungv dauh dauh dongh yiem oc. Hnoi-hnoi dongh zoux nyei zuiz, maaih nduqc dauh Giduc haih leih nduqc zuiz. Se gorngv mbuo caux ninh juangc daaih, mbuo nyei zuiz duqv leih nqoi yiem yie hnyouv. Mbuo ziouc duqv ziangh maengc juangc yiem caux Ziouv Giduc. Yie ziouc duqv caux ninh ziangh yiem yietc liuz. Ziouv Yesu siev jienv nyei maengc yiem ziepc nzaangc jaax, yaac zuqc mienh hoic ninh gengh kouv gau. Laaix baamh zuiz nyei mienh cingx zuqc ndaam ziepc nzaangc jaax nyei nziaamv nzaaux nzengc yiem hnyouv nyei zuiz. Se gorngv mbuo caux ninh juangc daaih, mbuo nyei zuiz duqv leih nqoi yiem yie hnyouv. Mbuo ziouc duqv ziangh maengc juangc yiem caux Ziouv Giduc. Yie ziouc duqv caux ninh ziangh yiem yietc liuz. Ziouv Yesu siev jienv nyei maengc yiem ziepc nzaangc jaax, yaac zuqc mienh hoic ninh gengh kouv gau. Laaix baamh zuiz nyei mienh cingx zuqc ndaam ziepc nzaangc jaax nyei nziaamv nzaaux nzengc yiem hnyouv nyei zuiz. Se gorngv mbuo caux ninh juangc daaih, mbuo nyei zuiz duqv leih nqoi yiem yie hnyouv. Mbuo ziouc duqv ziangh maengc juangc yiem caux Ziouv Giduc. Yie ziouc duqv caux ninh ziangh yiem yietc liuz. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈 Muang, Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 50000.